Tini ni sing Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha ang si. Pradyot Kishore ya, bo sorkari babe kuno gusna ya. Bono public rok si bono raja hwnphano, bo raja ya. Ang si o hayung ha, Tripura hayung hani ang si raja. Ang si bubagra, ang si proja no palon khainai, ang si proja no nainai. O sara Tripura rajyoni proja rok, borok rok jotto si ani proja no, o proja rok, o jonota rok no ang si nainai. Jotto sara Tripura rajyoni je manushya je tongmani, o manushya rok no ang si nainai, ang si o hayung hani raja. Belai no uanama sincha kok. Chwng siri sitini simi no chwng mani lai phaimani chini rajbongso chini o Tripura hasteo tongo, tai Bangladesh ha kotoro bo tongo, chini raja rok sason khai phaimani onek bosor romwi no. Aboni pore khe chini raja rok bo thwi thangkha, aboni pore khe gonotontro ain rok bo phai sokphaikha aste aste. Hwnkhe phaimani pore khe raja rokni odhikar rok bo pai thangkha. Hwnkhe pai thangmani pore phano chwng chini joto chini bukung bara, chini Tripura hasteni chini Tiprasa rok eba Bangladesh o tongnai chini Tiprasa rok, borok joto mani lai tongmani chini rajbongsoni chini rajani bwsla Bubagra Pradyot Kishore Manikya, chwng bonono raja hinwi, rajani bwsla hinwi chwng bonono chwng raja hinwi mani lai tongmani jorao no tai masa bahai khe kwtal raja hinwi gosikha, sak sakno bahai khe raja hinwi gosikha. Abo belaino uanama sincha kok, khoroksa Tiprasa Killa hai jagani Korno Bijoy Jamatia, bo sak sakno raja hinwi gosikha. Tini raja hinwi gosinai social media o phaina tini nukjak phaikha. Tini Krishnoni mukuta mankha, Krishno se bono rohorkha. Amorok tini chini Tiprasa rokno buka swlama hai khe, buka swlama hai kwlaikha. Tini bahai khe America hai jagani borok rok gonona khlaikha, London hai jagani borok rok gonona khlai se tini bono o Krishnoni mukutano tini rohorpung. Aborok ki norok bisas da khlainai? Tini America hai jagani borok rok gonona khlainai, tini Killa hai jagao, nini bising bwsang hai jagao tini bahai khe bini nogo phai sokphaikha. Chwng o jagao nugwi mankha bini omo hai mukuta, bo sao omo Krishnoni mukuta hinwi. Nini omo hai mukuta, omo Aguli hai jagao, Udaipur hai jagao, nini kwbangma bazar rogo chwng nugwi mano, nini omo hai mukuta no bui Kailabari phurogo bui kanma se nini a mukuta rok. Kebo bisas chaglak nini omo hai mukuta, nini abo Krishnoni mukuta hinwi. Omo hai kok sanani sak sakno tamni uansuk na chini bubagrano da bengemani kwlaikha, na personally chini bubagrano da attack khaima kwlaikha, na bubagrano da lachimung phunukma kwlaikha. Abo belai uanajaknai kok, belai lachima sincha chini o dophao no. Chwng jotono mani lai tonglaimani chini paithak raja, chini bubagra Pradyot Kishore Manikya hinwi chwng bonono chwng mani lai tonglaimani, na tamo Tripura hasteni Tiprasa wngthung, na chini Bangladesh o tongnai chini Tiprasa wngthung, chwng jotono tai raja kwrwikha hinwi no chwng chini paithak rajani bwslano hinwi no chwng mani lai tonglaimani jorao no bahai khe amo hai kok sama kwlaikha chini bubagrani upore, bahai khe chini bubagrano lachimung phunukma kwlaikha. Abo belaino chini Tripura hasteni Tiprasa rok belai uanajaknai kok. Amo hai kok rok khwnainai tabuk baksa ba bokhorok tunglaijak, baksa ba jole laijak. Chini bubagrano belai bengema kwlaikha amo, tai raja kwrwikha hinwi. Bo sao chini bubagrano government ni hoite kunu sirito rijakya, raja hinwi bono songjakya. Ao chwng obono chwng kaham khe chwng sai mano. Nwng gonotontro ain phai sokphaikha hinkhe nono bahai khe raja hinwi nono songnai ba? Abo nini bokhorogo nini kunu phano mane kwrwi diba? Chini raja rok se sason khaimani poreo chini o India ha-o rajtontro kwrwikha hinwi no gonotontro ain tubui phaimani pore no gonotontro rokni ain no tabuk cholimani tongo, hinkhe bahai khe rajtontro bono bahai khe raja mane songnai ba? Aborok chini Tiprasa rokno buka slam hai kok sama se kwlaio abo bini abo. Tini chini bubagrano raja hinwi sikrito riya phano chwng joto chini Tiprasa rok, chini Bangladesh o tongnai chini Tiprasa rok, chini India o tongnai chini Tiprasa rok, chwng bono no chwng manilai chwng thanglainai thwiyasak bono chini paithak raja, chini khachuksa bubagra, chwng bono no chwng hamjago, chwng bo bai no chwng bo tongsak, bono no chwng manwi chwng thanglainai. Nwng hai killa hai jagani o Korno Bijoy Jamatia no chwng raja hinwi chwng manilai chwng manya, chwng manwi manya. Abo tamni sanai. Bahai khe tini nwng a kokno nwng sai mankha ba, nini ama hai latha bai no chini watwi phairwi mano, tini rang swlamwi mano, tini chini ama chini wall no dongso khlai mano, watwi rok phailai, watwi rok phairwi mano. Aswkno nwng watwi phairwi mankha hinkhe, aswkno nwng rang rok swlamwi mano hinkhe, aswkno nwng chini o world no, chini o dunia no nwng ploi khlai mankha hinkhe, nwng tabuk thwngjagwi tongmani, ama hai borok rok no nwng bahai khe nwng nai tong mankha ba nwng? Aswk Tiprasa rok satokjagwi tongmani, butharjagwi tongmani, jaga jaga rape khlaijagwi tongmani, jaga jaga o chini borok rokno thwngjagwi tongmani, tini chini borokni odhikar maya, tini chini borok rok kotor kotor montri ma chaya, assembly ni jaga o chini borok rok kaham khe sep sap maya, seat maya, amorok nini mokolo nwng kwlaiya diba nwng? Aswkno nwng mano hinkhe ba nini shokti phunuk di nwng, nini shokti phunuk di. Kwbwi kwbwini swngjak phuru khe nwng kwmai de man, hinkhe kwmai maya phung. Nini o lathano bui khok twlangkha hinkhe nini shokti paida thana hinkhe ba bui khogwi twlang phano ani yagono tongo shokti. Nwng bahai khe amo hai kokno nwng sai mankha ba? Nwng lachiya da? Nini o kok rok ba Tiprasa rokno nwng bengni masa kwlai bwle nwng, lachimung se phunukma kwlai bwle nwng. Chini bubagrano se nwng personal attack khaimani kwlai bwle nwng. Bubagrani upuroi tini hamya khlaina naio. Khoroksa Tiprasa killa hai jagani Korno Bijoy Singh Jamatia, bo belai chini bubagrano lachimung phunukma kwlaio. Aborokno chwng gosi manya, chwng bono raja hinwi chwng gosi manya. Tai jiboni phano bono government hoite bono security rijak glak, bo raja hinwi, obono chwng bisas khlai, chwng bisas khlai manya. Chini raja tabukbo tongkho, chini paithak raja, chini bubagra Pradyot Kishore Manikya, chini khachuksa, chwng bonono thwiyaswk, chwng bonono manilai chwng thanglainai.